Tara Nipal Suba Lok Sabha Mikhal gi matam lep khiba masung Mikhal gi sem Sabha ho khiba gi UI inil sandorak padagi Manipurda nongmayam sung bom top ki makhol su mami shambagum tawrakle mioi lichin kaya mayum makai leitaduna saidang duna leirabasu Manipurda April tara mapal amasung kuntarukta Lok Sabha gi Mikhal tangkak ani thokna pangthoklagani Mikhal matam jana pangthoktuna niyom chumna miyam gi sakti makoi gi mihut singda sinaba haibasi parliamentary democracy gi thadok naba yadraba machatni Mikhal gi matam haibasi miyam mihut oigedaba sing amasung rajniti dol sing khwaidagi naknaba matamni maramdi rajniti dol sing na makhoina tawgadaba thabak sing mangjongnana Mikhal gi manifesto da laukthokuna miyam gi apam pam dagi mawong yengduna mot lawbagi phajaraba chatnebi ama democracy da loine duna lei Mikhal da leibak asida leiriba miyam gi damak tawgadaba thabak sing amasung akaknaba lamdam singi oine tawgadaba thabak sing miyam da khanghanduna miyam na semjaba sarkar gi wahanthok henna leihalli adubu haukiba tha tara romda oikiba Manipur gi phiba masina handaki Mikhal asi mamang gi Mikhal ga yamna khenabagum tawri Manipur gi mi ayamba vote yamna pamjaba mioi singni adubu Manipur gi maru oibe samasya sing khangdokpa amasung madugi waroichin porakpa ngamgadaba mihut masak khangbagi tangai fadaba lai Manipur samasya na thanba raija amani matam amada Manipur gi chief minister oiramba Wahengbam nipa masana haikiba Manipur gi samasya asidi Bhagavan Krishna laklabasu loisinba ngamgadaba mande haina phongdoklamba duna Manipur gi phibam kayamuk lubagi haibidu sengna takli adumoinamak maruiba samasya kharadi lalhobagi irang mitop thomjilakpa senja thumja kanglop masel ungkhatnaba aingasagi khal chauna kairaktuna thaknaba ising phawa phangdabagi awaba ain kaina popi thaba drug sungba amasung lalonbana chingba panba yai Manipurda ing kumjali sangam samapal marfugi paringdagi drug lana sijanabagi chaitheng phangba haurakpadu ing lisingam samapal marfudradadi HIV/AIDS na naba miyoi yauraktuna makhoigi masing ising ichagum hengalaktuna Manipuri singi charam metkhi laikaida drug lana sijanaba mising hengalakpa amadi maduna pirakpa chaitheng ngasi chu koktri haukiba chahi khara sida Manipur tampakta drug rehabilitation center sengum sobugum sogalakliba sina taklibadi drug sijanabagi chang hantadi haibani drug ki hawrakpham gi matangda akhang ahi singi mot matungina opium ase kristana pokadaba chahi lising mangarong gi mamangda Mesopotamia da thengnakhibani Masi Kristagi Tariat Subasahi Sada Middle East India amasung China da pusilakhi Bharat na British ki makhada leiringai Kristagi Tariat Subasahi cha aduaida Bharat Malem gi kaithel da opium khwaidagi yamna puthok palaiba koikhi pothok singadu China da thajilami tungda tapna China gi Sichuan amasung Yunnan province da opium tharamba adu Yunnan gi lalonba singna golden triangle da kha thangba China dagi chen khiba mio amasung yau tribe singda popi thaba tambikhi masidagi amuk Myanmar gi San state Tidim amasung Sin state ki phalam na chingba mafam singda popi tharakhi masidagi sandoraktuna ngasidi Manipur gi chingi jila singda paktakna na umang kokthokuna ain kaina popi thabagi wathok Manipur da mayoknari popi ga loinana mapal leibaktagi mitop sing changsilaktuna hingsa yauba rajniti gi khongpham amaga loinana popi tharabra haiba wahang miyamna hangli nangna leikhraба nongmai jingching phawba popi tharambagi wathok leikhrabani Golden Triangle dagi Manipur yauna awang nongpok lamdamda ain kaina drug pusilakpagi maruaiba lambi singdi Bihang Singhat Churachandpur lambi Tumu More Imphal New Somtal Sugnu Churachandpur Imphal amasung Haumalin Kamjong Sangsat Kulen Ukrul lambi na singba asini masina taba Mizoram amasung Nagaland Power ga chatpa lambi singchu leiri Ain kaina popi thaba drug sungba amasung lalonba thingba haibasi malemgi leibak punamakki achetpa phirepni masigi pandam phangnaba United Nations ki makhada convention ahum yanaba leitana semki Bharat ki oinasu Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1995 amasung Prevention of Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1995 semduna laibak asida ain kaina mayai kaba chinjak puthokpa pambi thaba sungba amasung lalonba thingnaba honaduna lakli
ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯟ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯁꯨꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯁꯃस्या ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯔꯥꯏꯖ꯭य ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃस्या ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯃꯦꯅꯨꯐꯦꯛꯆरिꯡ ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯂꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯣꯇꯤ ꯀꯣꯇꯤꯅ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯂꯣꯟꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯑꯈꯟꯅꯅ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯔꯥꯏꯖ꯭य ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜꯗ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯁꯃस्या ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤ